W imię ojca i syna i ducha świętego. Amen. Kirje Eleison. Chryste Eleison. Kirje Chryste usłysz nas. Chryste wysłuchaj nas. Ojcze Wszechmogący, stworzycielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Synu przedwieczny, odkupicielu świata Boże, Zmiłuj się nad nami, duchu przenajświętszy, oświecicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Boże ojcze, Boże synu, Boże duchu święty, nie trzej jednak, ale jeden Boże, zmiłuj się nad nami. Ojcze synu i duchu święty, tezy najświętsze w jednym Bogu osoby, zmiłuj się nad nami. Ojcze Synu i Duchu Święty we trzech osobach jedność bóstwa równość chwały i wieczną społeczność majestatu mający Boże zmiłuj się nad nami Ojcze przedwieczny Synu z Ojca przedwiecznie zrodzony i Duchu Święty od Boga Ojca i Syna Bożego pochodzący zmiłuj się nad nami Trójco Przenajświętsza której nic pierwszego, ani pośredniejszego, ani większego, ani mniejszego nie masz. Zmiłuj się nad nami. Trójco Przenajświętsza, której troistość osób w jednym bóstwie, a jedność bóstwa w troistości osób, zmiłuj się nad nami. Trójco Przenajświętsza, w której imię... To jest Ojca, Syna i Ducha Świętego, jesteśmy ochrzczeni, zmiłuj się nad nami. Trójco Przenajświętsza, którą znakiem Krzyża Świętego wierząc wyznawamy, zmiłuj się nad nami. Trójco Przenajświętsza, chrześcijańskiej wiary naszej, najgłębsza, a nieomylna tajemnico, zmiłuj się nad nami. Trójco Przenajświętsza, którą poznawać, kochać i wielbić największą jest w niebie szczęśliwością, zmiłuj się nad nami. Trójco Przenajświętsza, jedyny Boże we trzech osobach, niepojęty i niewysłowiony, zmiłuj się nad nami. Trójco Przenajświętsza, jedyny Boże, z którego, przez którego i w którym jest wszystko zmiłuj się nad nami trójco przenajświętsza jedyny boże którego niebo i ziemia ogarnąć nie mogą zmiłuj się nad nami trójco przenajświętsza jedyny boże który jako ojciec opacznością wszystko rządzisz zmiłuj się nad nami trójco przenajświętsza Jedyny Boże, który czynisz cuda na ziemi, zmiłuj się nad nami. Trójco Przenajświętsza, jedyny Boże, obrońco nasz i zapłato nasza wielka, zmiłuj się nad nami. Trójco Przenajświętsza, jedyny Boże, litościwy, cierpliwy i wielkiego miłosierdzia, zmiłuj się nad nami. Trójco Przenajświętsza, Jedyny Boże, Królu nad królami i Panie nad wszystkimi panującymi, zmiłuj się nad nami. Trójco Przenajświętsza, Jedyny Boże, który nie chcesz zguby grzesznego człowieka, zmiłuj się nad nami. Trójco Przenajświętsza, Jedyny Boże, który pokutujących do łaski przyjmujesz, zmiłuj się nad nami. Trójco Przenajświętsza, jedyny Boże, którego własność jest pokazywać miłosierdzie, zawsze zmiłuj się nad nami. Bądź nam miłościw, przepuść nam, Panie. Bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, Panie. Od wszego złego wybaw nas, Panie. Od powietrza głodu, ognia i wojny Wybaw nas, panie. Od nagłej i niespodziewanej śmierci, wybaw nas, panie. Przez wszechmocność twoją, Boże Ojcze, stworzycielu nasz, wybaw nas, panie. Przez wcielenie mękę i śmierć twoją, Synu Boży, zbawicielu nasz, wybaw nas, panie. Przez oświecenie twoje, Duchu Święty, pocieszycielu nasz, wybaw nas, panie, przez przyczynę Najświętszej Maryi Panny i wszystkich świętych Twoich, wybaw nas, panie, prosimy niegodne stworzenia Twoje, abyśmy Cię Boga naszego ze wszystkiego serca, ze wszystkiej duszy i ze wszystkich sił naszych chwalili i miłowali, Wysłuchaj nas, panie, byśmy przykazania i nauki Twoje wiernie zachowali. Wysłuchaj nas, panie, abyś zgodę i pokój między pany i ludem chrześcijańskim sprawować i pomnażać raczył. Wysłuchaj nas, panie, abyś królestwo nasze, miasta i wioski i obywateli jego i okoliczne kraje, od wszelkich plag surowej sprawiedliwości Twojej zachować raczył, Wysłuchaj nas, Panie. Abyś nam grzechy odpuścił i do chwały Królestwa Twojego przyjąć raczył, Wysłuchaj nas, Panie. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, odpuść nam, Panie. Święty Boże, święty mocny, Święty Nieśmiertelny, wysłuchaj nas, Panie. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Kyrie eleison, Chryste Ciebie prosimy, Ciebie błagamy, O błogosławiona Trójco, ratuj stworzenie, Daj opatrzenie, O błogosławiona Trójco, Wlej ducha swego do serca mego, O błogosławiona Trójco. Wspomóż potrzebie, Proszących Ciebie, O błogosławiona Trójco. Odpuść nam złości dla Twej litości, O błogosławiona Trójco. Znieś głód, mur wojny, Daj czas spokojny, O błogosławiona Trójco. Daj dar miłości i pobożności, O błogosławiona Trójco. Szczęść państwu Twemu, jako swojemu, O błogosławiona Trójco. Strzeż w Niem żyjących, broń konających, O błogosławiona Trójco. Daj nam być w niebie, prosimy Ciebie, O błogosławiona trójco. Błogosławiony jesteś Panie na firmamencie niebieskim, chwalebny i nieskończonej chwały godny na wieki. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze Niech do Ciebie przyjdzie. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, któryś dał sługom Twoim, w wyznaniu prawdziwej wiary poznać chwałę Trójcy Wiekuistej i w mocy majestatu chwalić jedność Bóstwa, pokornie prosimy, abyśmy tej wiary mocą zawsze byli od wszelkich niebezpieczeństw obronieni. Miłosierny w Trójcy Świętej, Jedyny Boże, Ojcze, Synu i duchu święty, który nad żywymi i umarłymi panujesz i nad wszystkimi miłosierdzie pokazujesz, pokornie cię prosimy, pokaż miłosierdzie Twoje narodowi naszemu i wszystkim stanom duchowym i świeckim, dobrodziejom naszym, daj wieczne dobro, a duszom zmarłym wieczny odpoczynek który żyjesz i królujesz w Trójcy Świętej, Bóg jedyny na wieki wieków. Amen.